ตัวเองในรอบแรกเนี่ยจะให้ตัวเองแบบ3แต่รอบที่2จะให้ตัวเอง6 Hello everyone. Today is April the 12th, 2022 and it's been 21 days. This is the day 21 non-stop. I'm so proud of myself and I'm so proud that you guys are here watching me practicing every day as well. I started to see the effect or the results. At least it keeps me, thinking in English all the time. I love it. I love the fact that I'm trying to find a time to practice every day. And today, as you can see, it's still very, sunny out. Not very sunny, but still, it's not ยังไม่มืดอะค่ะจะใช้คำว่าอะไรอะ It's like the daytime. Yeah, that is it. It's the daytime today. So because after tonight, I feel really exhausted. So I thought I would do something differently today. So which is I wanted to practice earlier. And today is now 4:08, which is a perfect time to practice. And to boost my confidence and, after a few days of not really good performances, I'm just gonna go and easy on myself. I'll pick the easy questions to answer. Hopefully it'll help me boost my confidence back again. Okay. I picked the question and I forgot. Okay. What? I forgot. Because I have a list of questions. I have a list of 40 questions and then I'm like, I thought of it, I made a plan before I started filming, and then I forgot. Okay. What would have improved your work? What would have improved your work? This is not easy, but I think I can talk about it because I'm just doing the I had to finish reading this morning and I'm just I think I'm just in the mode. All right, let me just start answering that question. The question is once again, what would have improved your work? Even though I've tried my best, I try my best to make it the best, even though I try my best to implement and also the conduct the study, but I still find some flaws in my study, as in any other, I found a lot of limitations, a lot of things, there's a lot of room to improve. So one of the first things that I could think of at the moment, is that if I were to do it again, I would plan even better. I would, if possible, I would conduct a longer intervention. For example, because my current study is in my current study, the intervention lasted only for 12 weeks. I really wanted to see the effect of the intervention if it's longer or like 2 terms, because I could start to see the impact or the effects of the intervention of their logic teaching, but I would love to see more of it. I wonder what would be the impact of this of the intervention or of the dialogic teaching on the students' practice. That would be something that I would do. So first off, the longer intervention period would improve my work. Another thing that I would love to do is that because with my better understanding of the dialogic teaching now, I believe it would be much better if I had the same level of understanding. So what would have improved your work? That's hard. What would have improved your work?
คืนนี้ตอนนี้กำลังกลับมาคิดคำถามใหม่นะคะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพอตอบไปแล้วมันแบบมันออกทะเลยังไงไม่รู้อะ What would have improved your work First off the longer intervention period เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะพูดใหม่รอบหนึ่งอันที่สองก็คือรู้สึกว่า better understanding of the dialogic teaching แล้วก็อันที่สามก็คือถ้าสมมุติว่าเรามี support จากหน่วยงานที่เราไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากให้มันมีอันนี้คิดก่อนนะนี่ brainstorm ไอเดียสดๆเลยนะเพราะเมื่อกี้เมื่อเช้าเพิ่งเขียนอยากให้มันมีการ meeting ของระหว่างคนที่เป็น participant ด้วยกันนะคะอันนั้นจะทำให้งานรู้สึกว่า strong ขึ้นแน่นอนOkay, I'm just gonna do it all over again, starting now. There are a few things that I think would improve my work, my study, which are the longer period of the intervention. Because the current study, I only conducted the 12-week intervention of dialogic teaching. I could start, back, and when I collected the data and then finalized it, I could start seeing the impact of dialogic teaching in teacher practices, in my setting or in the, participants of my study. But it would be great if I could see that, start to see the students' practices or talk changes. It would be even better if I could see the changes in student talk, which, because the restriction of time, I couldn't see it in the current study. So with the longer length or longer period of time for intervention, that will perhaps improve my work, my current study. The second one is that I wanted to, if I could just do it as something that I could improve or I could make changes, would be another element into the intervention. Because as a sole researcher in the, working in the field work, it was very difficult for me to, to try to meet, like it was not because it was me only doing that for myself, but I think it was like everything was new. So if I were to do it again, I would insert an element, I would add an element of all participants meeting once in a while or maybe after 2 cycles so that they can just, provide support for themselves, among themselves, they just talk through or, get, I think support feedback from the peer on the same cohort. I think that would be great. Let's just recap back. Let me just recap it again or rephrase it again. If I were to do it again, if one thing that I would love to improve or one thing that I would add to my current study to improve the quality of it is the meeting among the participants, because I believe that will help my participants to get feedback and get support, which is much needed. Me as a lecturer, me as a researcher might provide them, might provide them the input from the one perspective as a researcher, but them talking to among themselves, about what they're going through at the moment of the, taking part in the intervention would be more fruitful. The conversations among them would be like really great support. So I wish I could add that kind of supportive network to my participants. If I were to do it again, this would be the first thing that I would do. And I believe in other, literature and other studies have done that before, but because of the scale that I did it by myself, did it for the first time for my study, I didn't really, get a chance to do it. So that would be the first thing that I would add in the next study if I were to do it again. The last one is that suggested by a lot of literature in the field and also in professional development, in teacher professional development, is that it would be much better if the professional development program like this or intervention like this is done or is in, it's school based. It's like everyone is involved everyone in the school involved. So I think it would be much better if it's known or if it's like supported by the university or by the institutions of my participants. But because it was a scale, again, it was the first time I did that, and I didn't even know how it turned out. So it makes sense for me just to do it again and just to do it at this scale.
So 3 things. I'm just gonna let me summarize it. First thing first, that was just I would love it to be the intervention to be my study to be a longer period of time, maybe 2 terms, 2 semesters. I'm spanning over. Is it spanning? Expanding over 2 terms or at least 20 weeks just to see whether there are other changes emerging, especially from the student side, student talk side. The second one is to incorporate one element, which is the meeting among the participants so that they can provide each other support and of the view from the viewpoint that people who are participating or going through the process of learning, incorporating something new in their teaching. And the last one would be the support from the institute of the local support, the support from the school or institute from my participant. Oh คือเป็นแบบว่ามันสดใหม่สดเสมอข่าวข้นหวานมันมากนะคือ จริงๆแล้วมันก็คือว่าถ้าให้ประเมินตัวเองเนาะนี่นึกมองไปแล้วก็แบบคิดไปนะรอบ2ดีกว่ารอบแรกเยอะแบบเยอะเลยแต่ว่าวันนี้ก็ยังงงว่าทำไมตัวเองยังง่วงอยู่ ทั้งที่วันนี้เพิ่งบ่าย4 โมงนิดๆเองนะคะถ้าให้ตัวเองในรอบแรกเนี่ยจะให้ตัวเองแบบ3แบบอันนี้คือจริงๆนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยคำถามมันไม่ยากแต่ทำไมเราตอบไม่ได้แต่รอบที่2อ่ะจะให้ตัวเอง6ขึ้นมา 2% ของขึ้นมา2เท่าเลยเพราะว่ารู้สึกว่าทำได้ดีกว่าเดิมจริงๆแล้วว่าเคล็ดลับของการทำเวลาพูดภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมัน1คือสมาธิต้องมีอยู่แล้วรอบแรกคุณไม่มีสมาธิเลยนะคะเราไม่มีสมาธิเลยรอบที่2คือพอเรากังวลเรื่องสปีดน้อยลงเรากังวลเรื่องเราจะมาพุ่งเรื่องของคอนเทนต์มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆพูดไปมันก็จะทำให้แบบดีขึ้นรอบ2ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นดีขึ้นยังไม่ให้คะแนนขนาดตัวเอง7อะไรเงี้ยเพราะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองอะตอบคำถามนี้ได้ดีหรือเปล่าหรือตอบคำถามถูกหรือเปล่าเพราะคำถามก็ถามว่า what would have improved your work I think so I think I did answer that question แต่วันนี้ก็ให้ตัวเอง6ถือว่าไม่แย่แล้วก็เดี๋ยวจะต้องกลับมาวนมาซ้อมเรื่องนี้ใหม่อีกแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่าคำถามเนี้ยจะต้องโดนกรรมการถามแน่นอนว่าอะไรมันจะทำให้แบบถ้าแต่เมื่อกี้ตอนที่ตอบก็คือคิดไปว่าถ้าสมมติจะกลับไปทำอีกรอบนึงจะแก้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ใส่ไป3อย่างอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าสมมติจะทำวิจัยรอบหน้าจะทำอย่างจริงก็โอเคแหละถือว่าไม่แย่สำหรับวันนี้ในการตอบคำถามแล้วก็จากการที่ฝึกมา21 วันก็คิดอยู่นะคะว่าอาจจะต้องนั่งลิสต์เนี่ยมันมีคำถามใช่ไหมแล้วก็นั่งลิสต์เลยแบบเป็น brainstorm เลยว่าแต่ละคำถามจริงๆจะตอบยังไงเพราะตอนนี้มันคือคิดสดตลอดเดี๋ยวพอผ่านไปสักรอบนึงหรือว่ามีเวลามากขึ้นหลังจากที่ส่งเล่มเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบ่งเวลาจริงๆจังๆมาเพื่อตอบคำถามแล้วก็ลิสต์เลยอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับการนอกจากการได้ฝึกเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในการพูดภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นคำศัพท์ทางวิชาการมากๆเลยนะก็คือว่ารู้สึกว่าการที่เราได้มานั่งแบบตอบคำถามไปว่าคำถามพวกนี้ที่เขาจะไปถามในการสอบปากเป่าตอนสอบจบเนี่ยค่ะมันทำให้เราคิดเรื่องของการเขียนดีขึ้นด้วยหมายถึงว่ามันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องเขียนเรื่องนี้เพราะนี่คือหัวข้อที่มันควรจะอยู่ในเรื่องของงานวิจัยของเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะ Anyway, I don't know if it makes sense anymore, but I thank you for tagging along, for being, accompanying me. I really appreciate it. And how many points would you guys rate me my practice today? วันนี้ให้คะแนนครูกี่คะแนนบอกหน่อยนะคะคืออีกคำไม่ได้สอนภาษาอังกฤษนานแล้วไม่ได้สอนในอันนี้นานแล้วทั้งนั้นเอาคำที่แบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรคำว่าอะไรดีคำนี้แล้วกันจิ้มตรงนี้นะคะจะเห็นไหมตรงหลังคาบ้านนี่แล้วกัน เอาคำว่า institution ยากไหม institution
institution ได้เนาะนั่นคือคำที่หนึ่งนะคะหมายถึงพวกสถาบันคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากแต่ว่าบางครั้งอาจจะได้ยินคำว่า institute อะไรเงี้ยนะคะ institution stress อยู่ตรงที่ to institution นะคะจริงๆมีสองพยางค์มีสอง stress แล้วเนาะ in ด้วยแล้วก็ institution ด้วยอีกคำหนึ่งดีกว่าคำว่าอะไรดีอะparticipants stress อยู่ตรงไหนคะพยางค์ที่สองค่ะ participants หมายถึงผู้เข้าร่วมนะคะจะใช้ในเชิงของการเป็นแบบผู้เข้าร่วมงานวิจัยของครูก็ได้หรือว่าผู้ที่เข้าร่วมงานประชุมต่างๆหรือว่าคนที่ตอบคำถามในเซอร์เวย์อะไรเงี้ยนะคะเป็นคำที่น่าจะได้ยินครูพูดในหลายๆวิดีโอมาแล้วเนาะ participants เอาอีกคำหนึ่งคำที่แบบว่าให้อ่านเองก่อนหลังคาตรงเนี้ยSCHOOL เป็นคำที่แบบได้ยินมาเป็นรอบที่ร้านกันนะคะทุกคนต้องเคยแบบพูดด้วยคำนี้จริงๆออกเสียงว่า school ไม่ใช่เสียงคูนะไม่ใช่เสียงเคแต่เป็นเสียงเกนะคะ school เหมือนกับคำว่า sky นะคะมันเป็นเสียงเคจริงมันเป็น ch จริงแต่ว่ามันมาหลังจากเสียง s นะคะดังนั้นจะทำให้มันง่ายขึ้นด้วยการออกเสียงเกิดแทนลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ school เยี่ยมวันนี้วิดีโอยาวเลยแต่ว่าถือว่าเราอยู่ด้วยกันฝึกกันหน่อยแล้วกันนะคะ thank you so much for having me watching me accompanying me I always say that I appreciate your presence and I'll see you guys again tomorrow in tomorrow's practice